nama saya Ayunda Nurfitriasa. Saya adalah founder dari Cabin Crew Class. Saya ingin mengucapkan terima kasih banyak untuk semua yang telah mendukung Cabin Crew Class. Ini kita sudah berusia 4 tahun. Untuk para mentor, students, dan juga followers, terima kasih atas dukungannya. Semoga Cabin Crew Class semakin mendukung kalian menjadi the next Cabin Crew. Cabin Crew Class, prepare your career for take-off. Halo, nama saya Ratri Handayani. Saya salah satu mentor di Cabin Crew Class yang biasanya mengajar di bidang communication skill dan body language. Untuk Cabin Crew Class, happy 4th anniversary. Semoga semakin berkembang, semakin maju, and prepare your career for take-off. Selamat ulang tahun yang keempat untuk Cabin Crew Class. Semoga semakin sukses. Jaya selalu untuk Cabin Crew Class. Terima kasih. Halo, saya Sendhy, salah satu mentor di Cabin Crew Class. Pengen ngucapin happy 4th anniversary Cabin Crew Class. Prepare your career for take-off. Halo semua, selamat ulang tahun buat Cabin Crew Class yang keempat. Semoga semakin berkembang ke depannya. Terima kasih. Prepare your career for take-off.